Dernièrement, on a eu une naissance تاع deux lionceaux. L'un était mort malheureusement, mais le deuxième, donc, il se trouve en bonne santé. Il tète sa maman pendant 6 mois, puis après il va commencer à manger de la viande. Sa maman elle-même, c'est une naissance du parc animalier. Elle est née en 2014 et ça, sa troisième portée. En plus des lionceaux, خلقوا عندنا ثاني d'autres espèces كيما les lamas، خلقوا عندنا deux، كيما عندنا les cochons vietnamiens ثاني عندنا six، on a donné six individus. عندنا ثاني les paons qui ont éclos، عندنا trois، même les singes magots. سما الحمد لله la reproduction كاينه في ال parc، وحاجه هذه اللي حنا نفتخروا بها. وحنا ماذا بينا بال parc تاعنا يولي ماشي غير يجيب برك les animaux، même هو يعود يدير la reproduction تاعو ويدعم les parcs الاخرين باش نديروا التعاون مع الحدائق الوطنيه كامل. هذه الحيوانات بما انها يعني تشهد مواليد تدل على انها تتمتع بصحه جيده.